no awan, no sapsingak wen no saan. Ay anak ko ngamin lamang no ni amam tikunam. Idi adda kapayla ito'y tiyan isuti kaawanan. Tanapanijay kagubatan nga ilit kaigurutan. Kinunamit nilam ang ay inaanamungan daytoy anak mo palubusan man. Tain naklatalawatan ni ama naggapuan. Ay anak ko sinaglalakin lamang saan ka amapan. Tamarabamban tasakam ket maradagom ka imam. Tadi ka pa'y naitanggadan iti uneg ti siyam abulan. Naglalula anapan ni sinaglalakin lamang. Napanggay sagot. Okay na? Okay na na? Abalik ka mana i-double checking. Nailit ka igurutan, tanapan na talawatawan, ni ama na naggapuan. Taat batuti sagang, ada batuti tangraban. Ada batuti lawlawigan, ada batuti nuang kabarawasan. Numagnati kabuluan, rumrumpa gayan. Ada pa'y mutyati gayaman, kaidinto nga inamaasikan. Yula ka dahil hindi pa naglalot ya, nagpasayo ang daluyong Ilungog daytoy karayan na nakitan. Tay kayo aka dadaklan, dakyal unay aranswan. Dagitoy igurot burikan. Iwaras na met ti matanan, napan na met nakitan. Daytoy ramot sinantagaang, apan na met ti man ininawan. Tapan na met pinisukan, day di ba nga na may-maysan. Kaslabanga ti kaibaan, mailak amnat awan. Idi addat ngalay ti dalan. Idinalpas anangan nilalaki aya alamang. Sanga ilian daytoy kinan agrasya pakabsugan. Inawid na kalasagnan impan na iti sikigan. Intugkel na met digayang di ayanti sa kaanan. Inuksot na met di kitilan iti bukala pagtalkan. Ket nakaridep met nilamang. Natin ana? When mano, napalay mo. Sige. Rabiyo sa Ito manan. Pagdistansara si panakaladaw tayo, panakaladaw ko. Kita i-send kuman kami kunli, kami post, kaisunan ti discussion tayo, kaandingay dito na dumadumang tayo, ita nga, rabiin. Thank you, Ana. Naka-record tayo? Yes, it's recorded. Naka-live tayo sa Facebook. Okay. Thank you. Ulitik mananti kumablaaw kadagiti amin nga datoy Zoom meeting kaniti Facebook Live. Nimbaga rabi tayo amin apo. Mapadayaw anak amang padanon kada kayo amin. Apo kakailyan gagayem ken kabsat. Daytoy rabii dagiti manurat ng Ilocano. Daytoy ket agserbi fellowship na tayo manurat ng Ilocano agraman pa dagiti adalan
mamaestra ken manukisok agsabi daytoy agundaway tungtungan may naig kadagiti manurat nga Ilocano no anya ti nagapuanan da iti literatura ken lengguwahe ken no anya ti panagkita kadakwada dagiti pada manurat. Naawis nga rod ti Sam akakadwa tayo mangibinglay ti kapanunutan da may naig iti daytoy tapiko sagay sa tayo nga denggen ida kaspa nagsasaganad da umunan to ni Manong Ariel Tabag surunuan to ni Apo Joel Manuel dito ni Apo Joel Manuel Tatayan na nagdalot iti paset ti kabibiyag ni Lamang ada kadi dito yan ni Apo Daniel Nesperos nimbaga rabi iyo Apo adamat ito ni Sir Mario Tejada kadwa tayo nga may binglay tupay ti kapanutunutan na ni Apo Rolando Seguro Jr. Sarunuan to ni Manong Dani Antalan santo ni Apo Estela Vizquera Guerrero santo ni Apo Elizabeth Madarang Raquel ken ni Apo Editor Kles Rambaod no adanto pa iti nawadwad at tiyempo tayo diya kamo kiniana no agpatpat nagdaytoy mabalinto ti open mic para kadagiti daduma pa kayat da mga binglay iti kapanunutan da may panggap iti influensya dagiti manurat nga Ilocano iti bukod da panagsurat. Una intay garudan ni Apo Ariel Tabag. Ano Ariel? Nembagarabiyo, thank you, Adi Jundi. Nembagarabiyo kagumilan. Nembagarabi ka dagiti interesado iti literatura Ilocano, iti agbubuya iti FB Live. And mapadayawan tayo nga mangibinglay iti kapanunutan. Iti ko na ni may papan iti manurat nga Ilocano. Iti ko na ni Kuya Neo. Manurat nga Ilocano nga idudulong ko na mabalin ka di nga ado yeah actually san matlang may sa ti idulwan tayo adda ko may met nga term we look up to respetaran tayo na manurat nga Ilocano. And ti kunana is ag-focus iti literary merit gisinurat na. Ket kasta ko nakitay nadakamat ko tay mayat met no dakamaton tayo dagiti saguday da kas manurat nga mang-inspire kadagiti pada tayong manurat ken dagiti kayat namat itag surat. So ti kunana 10 minutes kano kadag sarita. So then sa ganak dito nga 12 nga nagan. Sa ganak isurat ko lang isurat. So less than a minute per idol. So umuna dito yung listak ni Apo Dionisio S. Bulong obviously pag idalik sudan kini Apo Prodigar pa Diyos kailyak ida and hindi agbasbasa ako iti Banawag the age of 6 niya babasa ako iti Banawag. Syempre sudatin mo na nga nasagang ko tay sudatin mo na nga inya mamunitatang ko. And later on hindi maka-amiris tayon dagiti sinurat daya. Nagita tayo no apay nga kasjay kalatak ni Apo Dionisio Bulong among kada tayong Ilocano writers kalatakan gapota dagiti sinurat na nag-loosen up da jay literatura tayo da jay
dayjay nobela. Nobela talaga jay sarita nagat seryoso eh. No subyalam dagiti sarita iti panahon da. Kasala dagiti nataya nga talaga eh nga kasla saan da nga umisem. Muya jay saan da nga umisem. Oregi reprint ti manawag kita no basaem no daman ni humor ket ko eh. Daman ni humor ket santang enranta. So adda ditoy ti baro nga raman Eunice S. Bulong nagnatural da jay humor na. So naglusen up ti literatura tayo, ti writings da. May dagiti kwan mas kalog nga sinuratan. And mabalin tayo nga ibaga. Well, at least ti nabasa ko na eh, ti nobela na. So malin tayo nga ibaga nga gapu kadakwada nga nag-relax ti Ilocano literature and adda nga mga makaawis ka kadagiti medyo ubing da jay, relax da jay sinurat. So among kadagiti nobela mat ni Apo Dionisio Bulong, ado ti mangayat kada yung fighting pogi. Para kanya gapo siguro ta insaganak kahit ko na yung mataya kong rusing. Ngamin, ado ti ko eh, saan lang nga humor ti adda dijay eh. Adda dijay, magitam dijay ti Ilocano nga karakter nga natin. Nangato ti arapam na itibiyag. And kaputi kinalangsot na, nangato ti arapam na, idibim magsak. Spoiler ito eh, idibim magsak na karo. Ngam, naaramin niya po bulong iti nalaga na wagas nga kabalom latat umisem eh. Dilajay, silimitan ti oras so sumaro na po prodigar pa Diyos. Kasi mat lang ha, gaputa kailiyak at the same time naidumduma dahil poetry na eh. No ikumparam kadagiti dagiti imuno na nga nagsurat ng bisuna. So maawis ti matang mo eh nga uy sabali dati ya. Di ba nakarudkat ko eh. Da kanu nagkuna ginapo po pa Diyos nga anya mo dati pa Diyos sinarsari na dagiti alad ti poetry, formal poetry. So kaya't ko dayjay guts eh, dayjay kinapig sa tinakom na nga to go against niya dayjay di ko nga pati poetry. Okay, so dayjay. And next, so ipaborito ti kaduan obviously ni Apo Juan Espidal Jr. Asak ba isuna ni Jomar Alvarez, diba, medyo nagkataon ng kamlang ini kumpad Jomar, no na basi ti may sa tawid. Ano apay nga dakil ti naaramidan na ipanagbahin ko manoran ni Jomar Alvarez. Kaputa makikita kadagiti salaysay nga nagubing isuna and yet premiado medyo nakagigidan na ni kumpad ni Tano Jobert Baknis ng ni kumpad Jomar ti talaga nakaawis ti rikla ko nga ako ang agsurat na lalo di mabasa ti sinurat na iti home life ni kumpad Jomar ti kasla maudi iti kadigiti ubing adaan na jay mastery of language, master na ti lingwahe, kinadang lingwa na da jay no agdani ket formal. So lagi si Marsaronon ket ko medyo loose lagi si Marsaronon ko nga ganda niyo. So da jay maro dito yan Apo Juan Espidal Jr. Ti nakaawis ti matang ko eh di pinirma na da jay di ginatang mga libro kini ading ko impan na di jay nga dedication kat tapnog baling kayo analay nga manurat basahin nyo dito yung libro. Siyempre kinatawa kami di jay kini ading ko
And talaga imuriak na jay between ti Rosales nga libro. And kalpasan na, so ano nasurat mo ta amin nga balik ka suratan ni Rolas Jay. So hindi kaya nga in-decide ko. Initially siyempre kagumaam nga ko nga tuladen ipakat dagiti naadal mo. Nga idi kahit mo matinit pada ni bukod nga style. So, ninya dagi nakasurat, ninya dagi inarabi sa tilikli ka mon. Kaya kasi ay. Kanya. Yung ti malaglag ko kuha na kat hindi inedit na dagi sa rita nga ni pablaki ti man. Nakabaybayag Nakabaybayag nga inedit na insubsubli na. Ti makita kanya na ikagkagumaan lang ako nga uray kasano maalagon ti may isang nga literary piece nga saan lat nga basta nga ibelengen nagbaling sila hopeless isuna isarita kini yung talaga nga ko nga talagang sampulan na iti wagas tapno maalangon lata so, siguro isab sa bali pa nga pagsiglatan ni Abu Jani, masaritan to dagiti sumarsaro no nga sumao. Ta dagiti obvious nga paglenga na symbolism at Dubai sa bali. Dagiti makita dagiti daduma. And ti may isa nga kahit kung maala kin day di Abu Jani is kwa day gagam na nga makairwarti Ilocano literature iti nagado nga libro. Kano makita yung kada jay libro na da nakasurat di jay kadagi arapam ng error nga libro. So na Abu Jani iti nang-encourage, naka-inspire kada tao nga ag-produce tayo iti adu nga libro nga Ilocano. And dati pagayam tanusan nga san digiti writings na po Johnny Hidalgo is yung kagumaan lang ako nga inya sidig na digiti makuna nga world class uno standard ti sa nga lubungan kasla kahit na nga ipakita ibaba ninya ti good iti nga to kahit na nga ibaba jay so dati tiga po na nga makakita ka kadagiti may papan kadagiti Griego kadagiti Romano ti Biblia kadagiti sinurat na tapno siguro tapno ma-aware dagiti Ilocano readers nga dagiti kakastoy nga bambanag nga isumod diti mangipan kanya iti sa bali pa nga iduduluwat nga ni Apo Clesby Rambaud mad baliktad isuna ni ako po Clesby Rambaud mad ket manipod iti nunya ti Ilocano nya dagiti nakaili Ilocano isumod ti masurat uno ikagumantay nga ingato mapanigi nga to siya. So daging nga aspekto ti pangitiduluan tayo na po editor. Sumaron din dito yung nakasurat ni Apo Reynaldo A. Duque. Kasta ko nang itay umuna nga pagrukbabantay ko na po Duque di disiplina na no apay nga nakasurat iti nakadalo is adda surusurutan na nga ako disiplina. Hindi pa nagsurat. Nasapang agreeing, agbasa, agsurat. And office hours na, trabaho. Nagawid, kasi manin, agbasa, agsurat. Tuloy-tuloy na jay. And tuloy-tuloy mo mang isang salip. Tako na dagiti kas lamang kwa kanya na mang
mangipaikin ko na iti inspirasyon na agsurat surat nung damang panunutan na nga salip. And syempre dagiti sinurat na makitaan tayo lang nga ko aya kadi sa mga tinulad kasla idol na ni Apo Juan Espidal Jr. Makita mo lang kadagiti may basar di Biblia, jay kadagiti Division. Okay. Sumaron dito ni Apo Juan Al Asuncion. Hindi mang rugrugiyak nga surat. Nakanaano si Suna edit. So ti apresyar maging ka na kada kina perfectionist na ti may isang nga sinurat nga uray isang kabasit lang kamali talagang hana palusutin and underrated editor isuna han nga syempre ang aming nagplex yung talaga nga nakul tinaramidan na kada kiti sinusurat ko tapno dadapay nga lumawag dagiti kayat nga idanon nga mensahe. And kas manurat iti sarita saan nga minunay nga magisalsalip isuna yung no subyaram dagiti sarita na nagadato naipakat na dagiti ko dagiti elemento nga pagbilbiliban ti kaduan kadagiti do mga writers kas kadagiti panagusar iti simbolismo pagsiglatan na dahi sumaron dito ni Apo Aurelio Agkawili ti didaya mo ko na kada jay ko idealism muna nga kasi leso tibang magtadi iti gasolina kuno iti pigsa kinkuan nga itultuloy tararabidan na and kasla saan nga ko kasla saan nga maibusan iti mabalin nga aramiden agsurat agsukisok makigunglo jay kasla kasjay ko ma dajay kuan dajay gaget na kasjay ko mati tallugading tayo amin nga Ilocano writers nga nagadutinas ken nga aramiden agi pablaak talaga nga in-embrace na di kinamanmurat na malaksid siyempre gisab sa bali pa nga akon na iti kagimungan. And sumaron dito ni Apo Peter Lahulian so ti kataengan siguro nga ididulot iti panagsurat iti Daniel ngayon kas jemad lang ni Apo Peter ti ko no makita mi sunak isu di Daniel na ajay kumbaga man tigas di ngamin nga writer nga ibiyag na di kinaman naniw na ninya gidan daniwon na daniw dito ti may papaniti kinapudno may papanti kagimungan nga no makasarsarita mi sunak kas di sarsaritaan na ajay so dito dagiti talong ibilang ko nga dakil tinaramidan da iti Ilocano poetry Joel Manuel, Roy Aragon ken Daniel Lesperos. Idi kasla idi kwa arara pa pag kita nga makita nga dagiti nga tattao nga Yapo Aragon kas mannaniw nga agdaniw nga kaslaawan ti abab nakat nga ti isunam di dandaniwon na nga saan
saan mo makitaan iti panagduwa-duwa, iti kahit nakasuraten, no tiban suratan dagat may papaniti moralidad, may papaniti religion, may papaniti relasyon, nawaya isuna eh. So, patkem didandaniwan na, gaputa, awan ti inhibition na eh. Daniel Nesperos, kas mannanim nga nasidap ti matana, kati mapaspasama kiti kagimungan. So, dadabaro nga issue, expectaring madadani ni Nesperos nga panginterpretan na di mapaspasama. So, agitok dokumento ni Apo Nesperos, same with Apo Agkawili, ni Apo Nesperos is more on makitaam lang iso nga mas detalyado. No, gusto rin metapura mas makarelate ka. Yay. Niya po Joel Manuel, taksangkasat lang ta basit pa tinasurat na kadandani. Numampay basit di sinurat na kadandani. Makita nga pinanagnagan na kabagilan digiti Ilocano writers ti ko eh iti sumurat kadigiti sinurat nga makapatar kadigiti sursuratan digiti sabsabali san man nga kaputa bagatay nga ado no santay nga makapatar yung minsan pay pinanagnagan ni Apo Joel nga dagiti sinurat na tala ka ti Daniel nang runa ka dagiti sarita na takil nga banag hindi ko eh dagay tawon nga naikan iti gundaway nga agbasa agsurat and dito yung na-produce na dagiti na isang sangayan nga sarita na pin Daniel na hindi nagbasa dita diliman and di maudi may tirasing iso ti kaubigan no siguro para sa ron yung duma pa yung ubing iso ti kaubigan nga ma-appreciate ko nagidandani yung nagad ko eh mas mamaliw nga tagdani ti kakasto eh ti kakalog di ba nga nagigi sinurat nga minaging nakadatayugat ko eh medyo seryoso formal asimangpad ni Mighty yung mga loose dagay lingwahe na nga and pinanagnagan na nga saan nga makabangan iti limitasyon iti vocabulary tapno makapagdaning kat tinasayahan so dahil iti malaglagip ko kinadi Mighty and siyempre kasmat lang ka di ididulun tayo do mga writers nga willing isuna nga kwa nga makita ko na inay kadagiti mga movement para iti Ilocano literature nakadkadwa tayo isuna iti poetry performance and ano pwede iti narami tayo nga dumadumagan wat nga kadwa tayo na di Mighty and uray iti kwa iti sarita na kasi dimot lang kasi ti poetry na nataros nga basaen and makaawis ka digiti nagubing isuna ta lengguwahe dala di ko dahil lengguwahe na so ni may ticket ko millennial di ba so maala ng lengguwahe digiti younger readers and tilang siguro disadvantage iti part na nagpaisuna iti religion da so iti manglimit iti writings na no pa may bagbaga nga ano iti religion na yung manglimit lang kinkuha na kadigiti mabali na kasuraten so sort of saying numanurat ka para kanya ka kasla Aragon nga
saan man nga bilang mo nga ngatom ka dagiti institusyon, puro dagiti nga pamati. Ngam tapno mas solid da jay suratam. Jay, awan ti limitasyon mo. Suratam na yun kahit mga suratam. So medyo basit sa jay ko, medyo nabayag sa jay. Ako na ni Apo ni Kabsatria, Gen X ni Apo Rasim. Millennial 1980. 81 niya, 81 millennial. 79 sa tinaudi nga Gen X, 78 kami. So 79 Gen X. 1982 2000 ito ti millennial. And nung mayat isuda kada July kindagiti ka Badungalandan, nagsurat na iti Ilocano so nga ang nga da July da Leo Tejano dagiti kadwa dagiti nagpasnaan nakayayat despite nga sabsabali ti lengguwahe dan nasurutan dating surat iti formal nga Ilocano nga lengguwahe ngem dayay kasko ma iti panagsurat di maidi nga mabalin tayo nga usaren ti lengguwahe dagiti agtutubo iti agdama nga surutan tayo matlata dayay nunya ti formal nga Ilocano orthography, grammar. Mabalin na dyan, kabalan tayo. Pareho kami 41 ko na diri. Nabubing ni Mighty. Siguro nalaklakayak iti 4 years. Ni Mighty, 42 ako eh. So, dagiyay dagiti mangtigtignay kanya nga agsurat o nang tignay kanya agsurat and kinapudno na gid amin nga nga Ilocano writers kasi amam dayay kasla kanya ko mga dati nga kahit ko tagpadi tapos ket nag-decide na nga baling nga manurat nga Ilocano amam dayay decision nga mangilatang ka iti pasatibiyag mo para iti Ilocano literature o Ilocano language o Ilocano culture. Adakkel nga ba nagdayay ket rason tapno ma-appreciate mo ti may nga tao, may nga Ilocano. Nga dito nga rarabidon to san nga reward nga awan mo ti maalam nga reward financially. Siguro iti kinalatak awan pa yan kasi ingro na itong even mo ti kasasad tayo iti social media and san mo ti nakasidi nga tilang source of information ket sagay sa nga TV and diaryo and magazine nga talaga dagiti writers idi ket talaga nga ama mo ida dagiti tattao rockstar da idi kitatagat awalin so nagmayat nga kitaan nga datayo nga Ilocano writers nagtalinad tayo nga napudno iti lengguwahe tayo agarabid ka dagiti bambanag nga saan nga inya nga awan mo ti magunguna tayo so dagilaeng ket istangina. Thank you Manong Ariel. So dayta ti sangapulo ket 2 iti listaan ni Apo Editor Ariel Tabag. Ginulpianan nan sa nga dosena. Siguro dagiti sumaruno tapno naununag ti panangibinglay tayo. Mabalin siguro nga numampay at dati na sagana yu sursurok sa gagaysa. Baka mabalin nga unahan tayo dagiti sagagay sa pelaeng ay saruno tayo nga rod ni Apo Joel Manuel nagdalot itay thank you Sir Joel entertainment tayo itay take it away Sir Joel. Just gina John Lay kat nembagamalanta ay nembagarabi tayo angin
napintas man dati kastoy nga paset ti dapayan ta ada dati kastoy nga sharing tayo kadigitoy pamaliw tayo and dagiti bambanag nga nagbati ti lagit tayo kadigiti iduluan tayo manurat iti Ilocano. Ket iti amok dito iti Sir John Lee ket literary criticism na di muna islakas ja idi ngamen nga hindi ko nagbaliw ket pinaikari ide alakit no literary criticism padasek to man di piyesa ni Apo Dionisio Bulong kunak yung gapot agsipod ta nagbaliw ket medyo saan lang jay literary criticism dati fighting pugi ni Apo Dionisio Bulong digit jay aspeto mati digit jay amok may papan iti kinatao sila jay kinatao ni Apo Dionisio Bulong kas malalaki manurat iti makaparayaw fiksyon iti Ilocano. Ket numampay saan ko unay nga nadendennaan ni Manong Johnny ay agsipod ta saan tayo mat nga nagyan jay banawag yung kadigiti panawad nga makikita tayo isona ket talagang seryoso ti langana ni Manong Johnny seryoso ti langana ket uray mampay no agsarita ket nataknang nga tao nga sigong kadigiti panagkunada jay banawag digiti kakadwana da Apo Ariel mutlaan kada Apo Juan ket ipanagsursurat na kadigiti makapakatawa fiksyon ket kunada ket iso kano ti umuna agkatawa dayjay man ti magustuak ket padasek idi pinadpadas ko mat ti nagsurat iti makapakatawa fiksyon kinapudno na ti matanda anak mat nga muna nga sinurat ko ket di malakayan na baro ket inmala aksamot kaday di sinursurat ko ta nalakayanak mo nga baro nalakayan nga baro nga awampay ti asawa na ket pinanawan ni nanang na dayjay so nga nagkatkatawa akmat ket pudnon sa ki dayjay kunada nga no agsurat ka ket mariknam dayjay sinurat mo ket talaga nga pa-start ni Ana dati video kakabsat start ko start dati video sige dati panagsurat ti makapakatawa ko dayjay ko na umuna nga agkatkatawa ka nutlaan nga nagsurat iso nga ijay makarelatak kada jay kunada nga mapaspasamak kini Manong Johnny kabayatan ti numalpas nan dayjay sursuratan na kabayatan ti panang surat na iti di jay nobela na ket timpat experience ko ket mabaling akas jay ti experience ni Apo Johnny takas kunada ket agkatawan no nagkatkatawan nga rumwar ijay opisina nan nalpasen tay chapter ti fighting pugi, wano tayo mataya kung rosing, wano digidira doon plus Mauricia. Digidira doon mapay nga novela na. Ket kasjay mo napaspasamak kanya. So nga husto dayjay siguro. No dayjay
siguro ado mati dayjay pa pang nakasurat na mat dayjay nobelak nga umay kandida ka talaga nga ado tinakakatawa nga paset na. Nga nako nakita tay nga kitaan tayo man dayjay premise daytoy fighting po gini apo unit kas nasa ukat isa tingkar kar kiti bagik idi ko no litera ay no dayto ito akat ison to ti discussak kung kunak. Mamati kayo kadi nga dayjay nga ni Macario Mangiros ket isuna ket comic hero datoy. One. Ket kunak no analyze tayo nang ronat ani Apo John Lee ket literary critic isuna professor ti literatura. Ngam ti bukod ko nga adal ay Sir John Lee. Daytoy fighting pugi ket a flight in the night. Ket kun tayo kasla myth criticism dato. Mabalin tayo nga alaen dayjay structure ti mitolohiya. Ket isakab tayo iti daytoy nobela ni Apo Johnny Bulong nga fighting pugi. Kuna di kajay ko ayakat adada tay structure nati mythology di ngamin no mythology ko na tayo kat di kajay kat maulit-ulit nga tema nga addan idi unana ken adda pay laeng agingga kadigitoy urayon dala di kajay pan nakairuar na digitoy nga tema wenno padron ti panag-istorya. Sila ko madayjay Biblia ket ada cycle na dayjay kadigiti ko kat ada tay cycle na nga ada datay downfall tunukwan adda ibaon ti Apo nga propeta na then agsublida iti Apo kasdeti cycle na downfall then rebirth. So dayjay may sanga pattern iti mythology. Ket adda pattern nga kunana ket daytoy comic hero sabali man dayjay tragic hero sabali dati comic hero. Dati comic hero ket simple dati nga tao simple ni saan ka di nga simple ni Apo Macario Mangiros. Agsipod nakita tayo jay langana, gurang, kung nadakin ko na, matitidtag ti balbalawas na, ken agbibiyag nga ignorante pa kat isuna. So simple nga tao ito. So simple mat dayjay comic hero. Numadamot goals na dati comic hero. Kita damot goals ni Apo Macario. Amen. Puray lang no kasjay laeng tilangan at adama digiti masapol na nga tungpalan nga arakaap na itibiyag. Kaya naman timadan sedang. Ket dati nga kinasimple na pagamamuan ta dayjay comic hero pagamamuan ta masarakan na tibagina nga addan iti maysa nga sitwasyon nga saan na nga nagayayatan. Ket kasta tinapasama kini Macario. Adda na ipan iti maysa sitwasyon na saan na nagayayatan ket dati pa nagboxing na. Agsipod ta nalaing namin nga agbalsig ket napigsa dayjay banat na paiso na dayjay maso na imanah ket napigsa dayjay iso nga dayjay ket itatan kalpasan na dayjay pumanaw in dayjay lugar na dayjay ko natay nga flight in the night. No malagip ko dayjay fighting po gini Apo Dionisio ket
Rabi ipay kita jay panagtalaw da naglako dati irik kita kasinsin nga dal duri ko mangiros kini Aldong kini Makaryo ket dayjay nagpanaw da jay lugar dapat nan dayjay Manila ata nakasarak da iti langit tugot kadakwada sadyay nangipan kadakwada sadyay nga sitwasyon ket dijay ket daytoy comic hero mamit na datay old man. The old man dito daytoy pattern istorya. Mamit na mat datay temptress. Sino ti temptress nito ni Mensi. Dito old man ni Tata Paking. Dito jay ken mamit na mat datay adversary. Nga datay adversary na nga boksingero. Natay naganan tay main adversary na ketatan kalpasan na dayjay ma-achieve na jay victory yung adagayam mother adapay mother figure ket isu daytoy ni Muyak yung mother figure ket in the end isu tinagtungpalan na ni Muyak. So, in effect, kasjay dayjay panagyan dayjay daytoy fighting pugi nagbaligi nagunod na dayjay goal na nabigbig iso na nagsubli ijay lugar na ket idi bagak kini Manong Juni nga nagpintas daytoy nobela manong agsipud ta mythological mito daytoy. Dapat di kita bit-bituan nga kasla attendant na bit-bituan nga di kita supporting character kini kan dapat gayam datay kasla datay sidekick na datay comic hero at sidekick na ket talagang at sidekick ni Makaryo ta iso ni Aldorico ni Aldong so datay sidekick na nga nagbalinmot nga bida ijay sa bali ay nobela na nga at adalat idi nakabasa at dali kiti mabasbasak idi nabasbasak ko nakit nga ni Manong Juni gayam ket nagitran-translate kada gitoy myth digiti mythology digiti sarsarita idi ugma ket kung kunak jaka mo ajak dilamdamag kini Manong Juni no amangan do digijay ti nangapekto iti daytoy panang conceptualize na iti daytoy fighting pogi kastamot ten daytoy mataya kon Rosing ta no kita digitoy ket comic hero digitoy nga no i-apply mo dayjay mythology myth criticism no archetypal criticism apo John Lee ket agfit kadaytoy kadigitoy nga characters na so nga kunak siguro dayjay ti maysa nga rason no apay nga ni Manong Juni ket no mampay makapakatawa asarita iti Ilocano nobela iti Ilocano iti sursuratan na kasla ada dayjay na imbibe na nga padron ti mito ket isu digitoy ti us-usaran na no apay nga nakabilbilag daytoy fighting pugi ken digitoy digitoy dumapay nga nobela na agsipud ta no alaem gayam dayjay padron ti mitolohiya ket mabalin gayam nga maidapag iti dayjay nobela na. Iso nga no ni Manong Johnny Hidalgo ket mismo nga makitam na patak ti mitolohiya iti sarita kadigiti sarita na talaga nga napatak digijay mythology Biblia kada mythology ada jay anyway the Bible ket parte ti considered na parte ti myth criticism ta digijay pattern ti istorya no napatak na makita mi jay di sarita maaninawam ko nakit din ni Manong Johnny ni Manong Juni ket saan adda inday jay adda ide nasamay
ti panakaipadron ti mitolohiya ni Manong Juni kadigiti nobela na. Samula ang makita ti panakaipadron na no suruten dayjay iplat mo 1:1 correspondence. Anya digiti karakteristik ti mythological nga istorya. Digitay padron ti istorya tayo. Amen? At digitay padron ti istorya tayo. Tawang mo ti original nga istorya at digitay urepe digitay nobela ni Steinbeck. Digitay paisina aramid nga sine ket na padron iti Biblia. So kasmet laeng kinima dayjay ti takwat to kasmet laeng kinimang Jani ni Mang Juni digiti nobela na numampay kitaan tayo nga makapakatawa digito makaparayaw isumot laeng nga iso nga addaan iti daten raman ti mitolohiya digito nga sarita. Ngem masapul nga umagpangka iti nivel ti kritisismo tapno maalam dayjay padron nga ibagbaga kadigitoy. Ngem kaslasaan tayo ngamin nga saan tayo nga ma-analyze nga kasjay nga mythological digitoy. Agsipod ta pakatawang mo ta ken nakail Ilocano mat. Nakail Ilocano digitoy. Yan. Ket nalaing ni Manong Juni iti datay coincidence. Nagpakatawa na. Coincidence. Ngem makita nga kabayatan nga nangipan iti maysa a paset jay nobela na iti daytoy umunon a paset hambom nga aramaten nanto daytoy iti sumaruno a paset para iti sabali man na panagpakatawa. Talaga nga kasjay ti nakita nga panagkokonektar digitoy characters ni Manong Juni. So nga siguro amin digitay sinauni digitay kinunan ni Apo Arielitay adumat digiti manurat nga maka-inspirar kada tao nga sininggal out ko ni Manong Juni agsipod ka idi gamin original nga plano idi kat sila literary criticism na kasi kung na-i-relate ko matan ti kabukbuko takapadas nga no datay agsura takpat ti makapakatawa umuna atmet nga agkat katawa. Iso nga no 69 chapters na sinurat ko ket 69 nga lawas nga nagkatawa akmat ije opisina ijay Banda National High School pelang iti tiyang ko ket dayjay thank you very much Tanod Ariel ti datay nako nami tatay nga na-mention mo datay nagang ko sa anak nga dandani pud no tay ko na mamano ngamin ti masurat ko nga Daniel jaka mo ket talaga nga natintas kada kayo ta kaya yo ti short story kan Daniel kanya ket kasla datay naatop man dati no makadaniwak adamo di kita English nga daniw ko kitdi ket kunani Apo Ariel di ko apa Ariel agkawili ket nay apay nalaling kan sa magdano iti English ko data put na digijay kani Apo Ariel thank you very much sa tanod na-mention na jay sarita alaket iso jay Daniel medyo lang so dayjay digitay na ibaga ni Apo Ariel nga naka-influence kin kuana iso damot digijay ti naka-influence kada tao ti makunak kini Apo Ariel ket kuana ni Apo Tanod Ariel digiti Daniel na no dati basa digitay Daniel nga Apo Cirilo Bautista digitay telex mon wala nakata ko
umarni di kiti dani ni Aporial ti Ilocano, kadi kiti dani nga kabailan. Nalaing naman na ni Apo Bautista. Amen. So, isa ti may isa. Hufana. Di kito. Kat, ato pa iti agsarita iso nga panagkunak Apo John Lee. I-share ko siguro matin dahil takwat ko may papangkin ni Apo Johnny. Kat, isa dahil mitolohiya mat dahil nobela ni Apo Johnny numampay makapakatawa ang nobela iti Ilocano. Just tagina. Thank you, Sir Joel. Thank you di nawada ken nabagas sa panang i-share yu ti kapanunutan nyo ti obra ni Apo Johnny Subulong. Ket addan iti libro ti Fighting Pogi in Pablak ti Sanyata Publications idi pay 2016 manong Ariel. No kayat yu basaan mabalin nyo siguro contact ti Sanyata Publications tapno makita yung matakwatan yung dagiti kinuna ni Apo Joel Manuel may panggap iti Fighting Pogi. Datan-datay kopya na. Makaya ko na. Thank you Manong Ariel. Bye. Kinure dati may sapay. Thank you Sir Joel. Isa ron tayo nga rod ni Manong Daniel Mesperos. Yung bagarabiyo Manong Joel. Manong Daniel. Napangka mo Kimaro ba? Wan, abalay. Abalay na Apo John Lee. Gwen Manong. Okay. Ay pag-arabi tayo amin kakabsat, kaploma, kagumilan, pagyamanan deto'y panakaipasit ko iti deto'y umuna first virtual Dapayan 2020. Ket dakunay makadadong agsalita. Ket una-unay nga makita kamay sa kadigiti naka-influensya ka nga sa agsurat ni Manong Johnny. Agsibod iti kinaanos na mangsursurat kada tao idi kastapay nga lakwan ti libro tapno idi kastagat ko na nga tapno adupay ti masursurong kunana. Daksang kasat lang idi laklakwanak ni Apo Johnny ta o mo tigatang tayo kakapsat. Nukat di babayan iti panaki gumgomil mat damat digiti laptama pidot tayo sa iti pagseminaran. May sape nga pagtamtamdak naka-influensya ka na kaagsurat Dede Manong Ray Buke. Naanos dede nga Manong Ray tayo, tao reno idi agububra kami jay kwa liwayway publishing. No kas jay nga panagmimeriendan ti kwa nagsasama kami kada ni Apo Juan Asuncion, ni Apo Prodi Padios, ni Apo Rodi Contillo, sabi ni Apong Kles, ni Apong Johnny. Babayan ka digidjay nga panagsasama mi, digidjay ka pang panunutan kan balbalakad nga maibagbagada kanya. Basta kami mga ni Arnold. So, sa dati ni Manong Kuan, ni Manong Redo ke, ibagbaga na pa idi nga digitay dani tukot padasong peti agsurat iti dani iti Tagalog kunana. So, digiti time nga i-translate ko digitay dani ko sanan to lang ipakita kung kuana sa mi isalip iti DJ Commission sa Wikang Pilipino, ala na pagbakasatan temot nga nangabag iti namin dua daras. Kat apagyaman iti anak dede Manong Reduke, iti ananos na nga mangkumbinsikan niya kidi. Kastabay ani kwa ni Apo Aurelio Agkawili nga ad-addaman nga
iti nakaitod kanyak iti dakkala inspirasyon no apay nga agsursuratak iti danyo. Na idumduma unay deti nga agkawili ta idi nakikonbensyon nak diti susubits ag takakakon ko ano apay nga iso na ti kanayon nga first no ang dispat ti panagsurat iti danyo. Yung kadagiti nga kwan, gapo iti agsipod iti kinaidumduma iti makita ka pa nagsursurat na kasi la ko malangyan no dete panaggara bigna iti title ti danyo na ket maguyogoy kan anyan to ket langaroden no basta ang peti nagutod ti danyo na. At dati di layout ko pa di libro ni Apo Kawili nga adda nga pangawag ko kuana nga syaklan ti adda mang awag kang kuana iti Apolong Aw. Ni Apolong Aw kada di danyo na nga rugso iti panawen ti series kuna na gana di JP ka sequel na nga the rep iti panawen ti dangadang kuna na ket sila di makaay-ayo man deti nga kuna. So, manipod idin, kasila kayat kumitikas dyan di suratan ti danyo na. Kata, may sapay, di kwan, ado ti, nagpamanilag pa edi, ado ti nasursurot keng kwan ng kasano ti agsurat iti danyo. At pagyaman ako na, di panawin nga panakakatwag ni Apo agkawili, agsibod ta idin, nagpamanila nagayang kami iti isuna kami ti mesa kadagiti nangalo-ngalo ti panakapaadda ti kooperatiba dagiti Mannorat nga Ilocano daksang kasaglaen kadagiti nga ado a sakripisyo kada arapaap ket aging gadalaen iti arapaap nga mangnamnamat na iti mesa nga aldaw baka mabiyag dagiti nga arapaap. May sapay pagtamtamdag nga uno ta digiti maka-influence sa kanya nga agsurat ket digiti padamot nga kwan isla ko magan ni Apo Aroy Aragon agas sapay gani Apo niya Balayan Joel Manuel ta nasidap ti padigito uray kabadungan laki daket ambok nga adute lang ti na nasursurodan ng siya ken aduti nanunag ti panagimuntat da no panagsuratan. Basta pa ni kuan ni Apo Kles Rambaod na naanos met no kuan nga mang baybayabay kanya ket pagyaman unay digiti nga naitod da kanya tanong saan nga digiti nga pagdamdak Mannorat saan ko mga awan kumamot nga siguro nga isaaman nani ken numaminsan sagpabinsan agsurat akmat iti ababa sarita nangro na deti mesa pe Aurelio ay Ariel Tabag ket dagtol pa iti influensya na kanya kas ikikinaanap na pa nga agilibro kadagiti gapanan digiti sinurat digiti awan ti kabailan na nga agi pablaak ket lugayang kaunay ata ano da Ariel Tabag nga hindi ko dito tinaganong ngayon bunyag kung asyeng kat na nakasiksigatin sapay ta itultuloy mo pa iti mang tulong ka lagiti mayat naman nurat nga agi pagpaglak ka digiti gapuan ang daan tapos hindi ka sagat maparang paya tayo pa diti literatura Ilocano. Ito lang po dito lang ti may barapo kata ako pagyaman nagti panag-episode ko iti nga saritaan. Thank you Manong Joel. Manong Daniel. Joel akong Joel. Thank you Manong Daniel. Ti sharing mo. Sarunod tayo nga rod ti may sapay Mannurat. May binglay ti kapanunutan na ni Apo Mario Tejada. Sir Mario.
Nimbaga rabi tayo manen nakakapsat ni makita gayam natin buok ko ket saan nga na urnos. Nga mala disunsari nyo ta kastoy sa kaputi nun sa kung amin gabuti ati virtual nga panag convention tayo ket ore madama ka agluto ket irap-rap yung moment ka madama agluto temang rugrugi kayo kas namiting kinagpaison na dati ko na ni Apo Rene boy kote masapul pet pa nagpakantubing kastan sa ti akem ti kotan ti lulo kina agpaison na kakabsat idi ibaga ni Neo nga may sa kadigiti ag sarita tatta pagamula ta nagawewe na kidi ko nga midi mamiris ko ay kasla kuan sa amin dati yung kunak kasla balinak mit akritiko dito yung kunak no agsawak ket jakmet amo ti agkritik kunak so nga samay-sapay ala awawa ndak ti manurat ng sanak mit a very prolific na manurat so ako naket idi na minsan jamon no nangal daw din ko nakini ko timawa ken ni Neo imbaga nga sanak sa langag sa sound no Biyernes Neo ko na yung tatemet ay wen manong ko na namet alawan ta mga lakalang ka digiti taga Cagayan nga digiti adu nga manurat sa jay ko naket kiti problema sa jay sa Cagayan ket narigat ti signal iso nga bigat ko namit ni Neo kanya jakmet ten ikat tenagan mo manong sarita kan tulad aton rabiing kunana akit di jakmet nga nakasagana kasano nga rodeng kun akit agsawa tulad basiten ako na iso kasi apo isa nga listen sa rin nakasagana kaslala kagiti imun una lalo da asenggen ni Joel yam ala tay ko na ninayo idi nga sa time to met dati ko ako na no siya sinod digiti pagtamtamdam manurat nga Ilocano ken sinod na ka-impluwensya ken ka ket iti ka panagsurat no anagik di so na mang-impluwensya ken ka iti panagsurat kunana saan lang nga di jay nang-impluwensya iti estilo no dikit di siya sinod ti kaslala naka tignay iti riknam nga agsurat so nga dagitoy sawek tatak no siya sinno ti kaslala ng tignay kanya agsurat no may panggap impluwensya iti estilo kaslala jak sa maka ibaga agsipot ta dati may sa siguro nga gapo nga sanak nga dati nabaligi manurat ta kaslala katang-katang agkatang-katang nga kiti estilo no siya sinod magusto kaslala isumit ti tuladek kaslala pagi padrona no kakaiso na agsurata kaya ngem kahit kuman nga istoryan no apay nga kasanuan ng rugi at nga nagsurat anya ti talaga nang tignay kanyak nga mangpada sa nagsurat kinagpaison na ket ubingak pay di malay pa di ko na ni Ariel kanyak ni di 1980s gayam early 1980s ket nagsursurat mit gayam ni Manong Mario kunana nakita tayo may isang post na kinagpaison na hanla 1980s na nagrugyak nagsursurat tay di adak elementarya na dalmi nga ni Jose Rizal gayam hanya Ilocano ni Apo Jose Rizal nya madakamat ko lang na basak nga idagtawen pa lang ni Jose Rizal iti piton sa Taiwan no walo pito titawen na ni nakasuraten iti may sa play kunakit kahit kumit akbel nga kasla Jose Rizal ngem idi pitot tawen ko walo ihanak man makasurat pa yang metam mo drawing lang to brakide idi kuan di grade 5 akong kunakit ni ay nala daw sa una yan kunak
inati yung nakunay ni Jose Rizalen. Iso nga di grade 5 nagsurat akmetit ni Kwan. Upat ng istansa nga dani nga Ilocano. Isot nang rugyak nga nagsurat na ta. Yam sanya para pablaag, para ko lang na insurat ko lang tirik na kenatay ko na akong kahit kung matulad ni Jose Rizal. Grade 6 kasamit lang nagsurat akman sabali nga dandani ko ng Ilocano. Yam sanya para pablaag. Dete kas kaya ito mabasbasa kidi kan mangmayag ko nga kadigit ay manani dito pidig adot manani da apo Claro Caluya da apo Guillermo Flores iso nga ti panagsurat ko met kidani akit kasmet kadakwada ang adot ay Bustano Agraim akit ti dani ko namin ay ko nakon so nga iso met ti tinultulad ko. Nyam idi mga late 70s at ang amin na jay ko idi awang peti pagtrabaho at idi panakai broadcast na iti radyo nga dati seminar ti Gumil dito Lawag Japaya mo idi no kaya sa 20 Gumil ay may awan mabasbasa ko nyam hangko na nga amo no kasanot panaga nga gunglo napanak met ijang na amok da manong Jimmy Lucas na ira na pa yung may ni ay ti paket may isang nagsarita ken nagdani pa sa dyan ni apo Dr. Reyes, Godofredo Reyes. Akit agpada kung ti panagdandani ko nagmita na at nagdani so wang kasi ay ngam ti talagang nakaguti-gut kanyak nga agsurat umuna ko dati husto nga talaga nga may panggapte pa nagsursurat ko tatan ti nang guti-gut kanyak nga agsursurat ni Manong Isaac Pedrera taga Tanggawan dito Pidigmat lang baryuan ni kabarangayan ni Analisa iso natin agsursurat ay jaban na wag din ket idi maman nga tarigagayak met nga agbalin aman nurat akit kanaylak nga awisan ni jabalay datdi nga ipagpakita na digitay nagsubling manuskrito na. Datay man karton ti Carnation sa iya no Liberty nga dandani mapuno digitay nagsubsubling manuskrito na. Sadya digitay incorporate idin niya po Juan SP Hidalgo nga digitay panangedit na. Ket digijet sursuro namin kanyak ni kaslala ko manipod iti page 5 irugin dito iko na nga linenyaan ni Apo Johnny di ko dati may isang manuskrito ni Manong Isaac Pedrera aket digijet nagsursuruak nga agsurat met iti sarita ngem sanak unay nga ti kahit ko masawanan oray no dati kahit ko unit agsurat ti sarita idi basit lang ti production ko kinagpaiswan na ket no siguro ti lang nakita ni Aseng idi jayente ko dahil na minsan nga panangabak ko iti salit ti sarita inasponsoran ti Gumil Hawaii sa idi dijay baka tayo so amok na nai-kadili dyan daman nawang. Kan dati may isang nga bagiti graphic kasi lang ti production ko iti sarita. Iti kahit ko, no, tinang impluensya mit kanya kung kaslala DJ, no may panggap ti estilo na ko man, ti panagsurat ti sarita. Kahit kung tuladan idi kat digijay estilo ni Manong Pelagio Alcantara dati
ada datay sense of humor na di kasla ya taramidong sarita na may panggapit atay bumarito nga medyo tumarektek kanya atay inauna nga misona nga balasan kasalakas ya kumati kahit kung tuladen ngam ti problema hanak nga dati no rugyak ti agsurat iti ate medyo da pakpakatawa na ano da sense of humor na agtin nagmetlat nga dati seryoso ti papanan di jay sursuratek iso nga ti malagip kumanukan dagiti man sinurat ni kunayan ti between ti Rosales kasjay nga medyo han unay nga kasi tetay sursuratin ni Manong Pelayo Alcantara mas nga na unay kan mas nga datay seryoso digitoy sinurat ni Manong Johnny Hidalgo iso ti nakasursurak ti panagusar iti symbolism dagijay sarsarita ni Manong Johnny Hidalgo manen dati nga ko na agkatang-katang dati pa kiso siguro nga sanak nga talagang nagbalin na prolific writer katang-katang no at magustok iti suman kumatulade ko kahit kumet dati panag estilo ni Apo Donald Pasis ikis iti barokong kunana nga dati stream of consciousness ti estilo na ket so nga DJ dadumamit nga nasurat ko nga sarita kaslala ada paset na sa dyan nga stream of consciousness ngam kunakon jakmet ma-sustain niya min datoy kinamanurat ko iti short story sapay kumata ure pa no DJ dengdeng met anak kahit ko sawen kahit kumet atong palen ya ko na ni Manong Redo kede nga isupet may nga pagtamtamda ko na nga manurat nga kunana agsurat kay latta kunana uray anya ti suraten nyo na no unalpas yon kunana jay manuskrito yo hanyo nga gamden nga tay sigon nga editin no kurihiren kayasan ikwayo pa lang kunana idulin nyo pa lang no nalpas yon sakay tulasog yan talpasan ti sumagmamanungal daw ano uray pa'y bulan kunana basta ti naskain no anya ti kahit yung suratin nyo ilapasin nyo idulin nyo pala muna na kunana idi karigitay panag-lecture na met iti konbensyon kastamet kaning Manong Johnny timati bagba ni Manong Johnny kat dati kasmet laki ni Apo Ray nga may panggap iti disiplina ti kuna ni Manong Johnny met kat ti mangiset kayo iti datay target yung nga suraten nukas parian short story mangiset kayo no manungal daw nga lipasin nyo bueno saan may isa manu nga short story ti malpasyo mangiset kayo iti target yung manu nga short story ti lipasin nyo iti may sa bulan bueno saan may sa atawen kasjay kastamit lang no dani ti kahit yung pagsuratan nasuraten ko na no mangiset kayo ti talo adani ti suraten nyo ti may sangal daw ko na ngam no padasin nyo tayo makalawas man lang hanyumet nga matungpal ibasbas sityo ko na padasin nyo ti duat itunggal daw no hanyo lat na matungpal at least man lang may sa dani ti may sangal daw
akit ti pinadas ko met detang kaslala panang disiplina ti bagik idi data ko na ni manung jani nga mangisat ti ko. Adamet dati ko di adamet di tiyempo nga talaga nga pinadas ko nga when natungpal ko met siguro ket ti addan samet duwa nga lawas nga natungpal ko nga sagtunggal aldaw da output ko nga manya hanlat nga para hanya na ipablock amin dagijay. Di jay panang ngaramit ko lang iti kaslala tay panang disiplina iti bagik ti makagapon nga pa nagsusurat. Ngam di jay di time nga kasla pinaka productive akmet nga agsurat iti dani no pay iti publikasyon ket han akas jati kaduna. Pagpian na ngamin idi ada ti programa ti Gomil Ilocos Norte iti radyo idi nga tunggal lawas. Akit tunggal lawas sa damat ti ibasbasak sa diyan. Pati iti panagaramid ti Bukanegan kasya. Dan nilinawas iti ngagsurat iti Bukanegan. Siya ti mang surat ti jay Bukanegan mi ti radyo. So awan unay ko mati masaritak talaga kung ninamnamang agsawa pa lang kumatata. Ngam kahit ko pa nga inayon nga iti daniyo nga talagang isut pagduyusak. Iti daniyo teko nakon iti mannano iti pidig ti muno lang nagkaslala inididulok ten pagtamtam dati so nga digiti estilo damit nga iti rima lata ti ada rima na lata ti panagsursurat ko nga muno na ngem ada damit kita ko na sad nga dani data inverso lang data ko na dam inverso lang kita nga dani data ko na digiti duma damit digiti dani ko nga free verse nga may pagpa-black mat ken nayan tuluya met sumagmamano na nga wag met ti salip pati English pinadas ko pa iti nagsurat met ti English kadi so di nangabak iti lyric poetry writing ni Apo Clarito de Francia. Awanti talagang estilo ngem kahit ko nga tuladin ko maken impluwensyan nakta digito estilo digito ubing nga amang manurat nga ididulwek itatangag dama. Kaslala ko man ni Roy Aragon, gaputa ti magusto ken ni Roy Aragon kada ti nalaing mangusar iti balikas. Dati playing with words ako lang sa ti Ingles nalaing mga ayam kag iti balikas ket naka ganganas nga basaen malaksid laeng na ada digiti na uling nga kay papanan na tas lalano basbasag joy ko dani ngamin ni Roy ket ti mariknat ya marikriknana ken dato gayon ti malagip ko nga pagibasbasarak ngamin iti kanyak lang may sa personal nga panang basak ay panang pangrokodat iti napinta sa dani kaslalay din na sao ni Manong Tel iti na minsan nga panangabag ko iti dati on the spot poetry writing contest Jesus Subit CD kunana ket dati ngamin dani ni Mario kunana ket na simple digiti balikas nalagaan kunana ngem kanyak kunani Manong Pelahio ide nga isumet ti pagibasbasarak kanyak ti ibagak nga napintas ti dani no adda kuldingen na arik na kanyak kunana adda kuldingen na arik na ken adda ti kuldingen na alagip rik na ken alagip ket iso iti makita ket ti dani ni Roy Amaysa iso ano basbasaet magustuak
ti dagiti panagdandani ni Roy ket sapay kumat iso ti namnamaek nga mangimpluwensya kumamit kanya kiti atoy kahit kung panagsurat kadagiti may siguro mo di nga paset ti panagbiag ko. May sa pa kahit kung mangimpluwensya kanya hanga nang impluwensya kanya no dikit di mangimpluwensya kanya datoy panagdandani ni Daniel. Kadagitoy nga tiyempon ti sapsapulen dahi ti may nga dani relevance na relevance ti dani ket digiti dandani ni Daniel makunang very relevant kadagitoy tiyempo tayo ada digiti social commentary na kadagitoy kada political commentary na pintas digitoy ngem ti may sapay kahit kung mangimpluwensya kanya kuma iti panagsurat ko iti dani tataket ni Ria Rebolledo. Magustak di kita dani ni Ria kahit kung tuladin dito estilo na no pay digiti dandaniwan na kay kasmet la digiti dandaniwan digiti kunak tatay nga ipidig slala toy daniw ni Apo Guillermo Flores kunana ket malaglagip ka ubantay kunana ati may isang daniw na ditoy ket dinescribe na iti kan dito ti daniw na describe na iti iladladawan na ti pidig ket sila makikita daytoy kinapintas ti pidig iti una nga tiyempo ket moment basaik datoy daniw ni Ria nga dagiti turod iti Isabela may salang na ito kay iti magustok ang daniw na yan makita ti nakalawlawag di jay buya nga makita no basbasaik iti daniw ni Ria ken ti panagusar na kay iti balikas iti panag dati pros ang dati kaslala pros poem kasas pangawag dati estilo akastoy jaka mo ang kung aming kita hindi technical nga aspeto no maminsan ti dani no dikit DJ basta kanya no mariknak ada tingnan na riknak ken ada tingnan na lagip kanya ada met ipakita na buya ladawan kasi tinapinda sa daniw kanya iso nga dagito iti kahit ko tayo dagito nang tignay kanya ken dagito kahit kung magtignay ken mangimpluwensya kanya dagito inak kinakamat manurat nga pagtamtamdak adu pa ni ibaga dagito ni ibaga Ariel kada Joel ni Daniel hangkon niya ibaga talagang pagtamtamdak unay dagito agda pa dagito perme pagtamtamdak unay kadagito ni ibaga dagito may nakamat ko tata iso lang ti may nayon ko ket data laeng ti masaritak na ba examen Apo John Lay siguro dito ilangin niya ag tukenga Dios ti anghina kakabsat ni Magarabio. Thank you Apo Mario tiada talagang ado ti manurat nga Ilocano makapatignay dagiti obrada ket tayo nga rod ni Apo Rolando Siguro Jr. ng Bagabrabio Apo. Apo Rolando. Awan samat ni Apo Rolando siguro. Okay, baka nakakonect. Oo, mabalin tayo nga sublian kas parigan maka connect to damdama. Manong dati nga dito yan. Taruno tayo pa lang rod ni Manong Dani Antalan.
Mang Dani, unmute please. Ayan, naimbag nga rabi, lak, sapay ko mata, okay lang dati signal ko. Actually, dati timay sa kadagiti, jak kabisado unay, damok katay iti, tawag na dato yan, virtual, so ti Zoom. So, pamagpakawan naka-online iti dati kung daway. Ngam pagyamanan, nadakamat rin mo ito ibiyang kap ni kasta mangibagamit, iti dati nga oras, iti asong manong banag may panggap iti literatura, kat kasta ibaga ni Sir Neo, may isa nga manurat, iti adang may buksilan mo't no, apay kasano ti influensyana, okay? Tuwing mo ito ibiyang. Ket so nga may isa ti dakamata kung siguro jud udi na ket dagiti to lapas pasarunson na. So na bag nga rabi tayo amin, ti daytoy gudaway sapay kumatamay dati signal ket ti may sa kadagiti manurat nga dakamata ket anak mo madayon dito mo lang kandunan ni Apo Ray Duque. Gaputa isu ti may sa kadagiti makita met nga naka-impluwensya kanya. Siyempre, pagtamdan mo dagiti dadu mga manurat pay nga nagapumula ditoy ilik sila kung makadapo ben namin gray kini Apo Magdaleno Abaya ken kablaw pa ni Sir Jerry Malamion ken Apo Fernando Gernalda nga may sa kadagiti susurat edit komedya. Okay, so han nga napintas unay editi umuna nga panagsarak mi kini Manong Ray kaslak lamay sa mulyeng tawag tuyan sarapuso bino sarang ko ma naidalan iti apoy ngayon sigida may adanak siguro iti kolehiyo sumursurot akidi kadagiti adan anagan namutten iti panagsuratan iti literatura Ilocana da Rolando Gamuso ni Mistro matlang ni Sir Piyong ken dagiti dumapay ket aday di may isa ka dagiti okasyon nga kasla pinayaban na dagiti kaya namut ang umay ikanamot iti pamalakad ket tuy namut ibiyang iti pulos experience na idi adamo tayo nararamid ko ngayon parang kanya na may isa nga Daniel unana ket di binasa na ja mo no pinaminano na binasa ja mawatan dati Dani mo Dani na siguro ket balbaliwam kasyay so kasyay asla ko no may saka nga ubing kailangan may sagdadamo kumbaga ket kasla mapabainang ka nga kasyay ti mangeg mo ngem siguro no daduma nakamo ko da jay mulye gaputa siguro ti maysa nga mulye tapno nagbaling nga tadem ket dumalan iti apoy. So siguro kasi tinapasamak gayem kapsat gapu iti dayjay nga balikas. Siguro nag-strive na ket nagbasa na ket or nagadal na ket so idi kuan so nakasusuro na nga nagsurat nakasusuro nagsurat. So dayjay met ti maysa kadagiti namalanan banag siguro nga nangidurong kanyak tapno iti kasta ket makapagsurat met han kami unay nga nakapag-encounter kini Manong Ray siguro dupay ti panagsarsarita mi kini kabsat na nga ni Manong Senon dadagay sumunong okasyon ngem dadumet dayjay panakabasa kadagiti sarita na kadagiti nga panawon siguro ket may isa nga icon ni Manong Ray dito ikandon iti may panggap iti kas may sa manurat gaming ket no banawag ti pagsaritaan ket dito ikandon ket naganamot ti rumor gagayang kapsat so siguro ket dayjay estilo na ti may sa kadagiti nang impluwensya mo kanya ada dagiti sinurat duma ket muna nga basaem among maala ipaminduam malalamon ipamitlom
manaalamon. So kasla hanyo man ay dadyo muna lang nga panagbasam o di ket pamindon pumitlom tapno maawatam dadyo sinurat na. Siguro kasi ti wagas kadagiti nakita kadagiti sinurat na nga sarita. Dagiti sarita. Kasla kuma dagiti sarita na nga ay panggap kini Romang Katoliko na puno na ididamo ket nala dayay. Dayay kas may nga mannaniw nga ti inaramat na ket may panggap dagijay characters dijay biag ni lamang absat lakas ko ma. So dayay didamo na jak nala so ipamindwa. Pamilok pa ya nga binasa et ginggana nga naalak. Siguro no adaman ti maysa kadagiti na kasusuruak no may panggap iti panagsuratan may nagiti second personal point of view ket dagiti sinurat ni Apo Reynaldo Duque. Jamuan no kasya gamin ti point of view na kasla naununeg man sarita na kasla kumadajay sarita na may panggap iti Leon Kense so kasla dajay mga taat maysa kadagiti kang runaan nga dajay ti maysa kadagiti kuna na impluwensya apay nga pinadpadas kumet gengkapsat iti nagaramat iti second personal mo kasla adu dagijay sinurat ko nga second personal nga adamet basit kidagna kuna man lang na tagamin ket isla ko mas maalam dagiti dadu mga elemento na tapno may kanyak mo kadagiti dadu matapno ti kasta mapagtitipon mo ti maysa nga sarita. So siguro nangruna kadagiti mangrugrugi pay laeng no kaya da nga kitaan siguro nangruna no balak dati makisalip apay nga dida nga ikonsidera panangbasa kadagiti sumanong nga sinurat ni Apo Reynaldo Duque imutagtekan da dagijay ang mga no makatulong nangruna dagijay kastyonak may panggap iti panagusar iti point of view nga second personal dajay panagusar iti flashback nga kaskinanak dajay may panggap dajay Leon nga maysa kadagiti first prize na iti Don Carlos Palanca may maysa nga kasla ma setting na ngem nagbayag jayan iti flashback na kasla kasya ko ma. So panagkunak nga daman ti maysa kadagiti impluwensya nga ada nga nang influence Trinity Biang ket ni Manong Ray. Nupay kaskyonak ket may salagamin tinaybagay din ni Sir Neo mabaling nga agi ko ket baka may salaan kuna namet ngem gaputada nang gumutatay malagip ko gamin nga maysa kadagiti naka-impluwensya met kanyak nagsurat maysa nga sarita lang magkiditi siguro na nabukol ko ken naipablaak ni Apo Juan Timba dajay ket may panggap iti sarita ng parakyangan may panggap iti maysa nga lumakayin nga luang no agriro dajay di mupay ket mayan na dajay nga kopyan isla maysa retorika iti biag nga nupay ti character mo dajay nuang ket agbalbaling nga kasla kay batugan na ti maysa nga tao so gapu ti dajay siguro ket nakasurat met ti maysa nga sarita nga ada nga naipablaak ko dajay ti title na ket ni Dalo Sapi so malagip ko gamin di ba dadagay sarita nga nupay nabayag mon nga nabasbasa lumagip lataking ka ada lataking ka tagamin mabaling nga nagsidking ka dajay ada ti nagrusing nga rikna so kasla nupay mo makita no sa dino ayan na dajay nga saritan malagip ko gamin dajay idi nga
kasla ng tignay mo't datoy karirik na dayay nga sarita ni Apo Juan Chimba. Ken may sapay napagbilbili ba ko na malanan ni Apo Chris Ilostre nga itilaksid nga isuna ket may nga bulag nga makakita adamot dagiti kadagiti tartaraw di nga tawennan talaga nga jay panagkita ng awanan nga mga dadya tinang tungday hanga dadya tinang tungday nang pasardeng king tuana tapno isardeng na ti isem na iti literatura Ilocana isardeng na ti panagsuratan gagayong kabsat ada di gundaway di nga panangdamag ko kanya na no kasano ti panag-type na ket inakamat na nga kinabayag nagsusurat ng makinilya marikap na nga di bumaybayag ket adati para type nan idi adati may nga nabasa kidi adati library gamin diti Kandon dadayay books nga Ilocano ket may kadagiti nabasak nga sarita dayay puon nga daytoy ket may panggep iti diaspora wenno panakigasang-gasat kas may nga Ilocano datay gami nga Ilocano ket dayay ti may kadagiti tawagnan ugali tayo dayay panagturong iti sabaling lugar na turid tayo so nabasak idi datoy hangkunak nabasak la di libro nagigyan la di nga library nga daytoy ket ti title na ket puon o siguro no adamot dagiti nasurat ko may panggep ti kastoy nga genre ket gapu siguro datoy niya po Epsionel Jose dati lang gagayang sa tagyamanak iti datoy awis yu kanya nga makapagsarita kaskiyo na kahanap pay unay well first iti Zoom dadamo da taw newbie dati iti damok nga makipag Zoom adamo dagay da dumang awisen manipod kadagiti na dumaduma nga ayan siya ngem kaskiyo na hanak nga naka-attender tayo kadagijay. So, siguro gapo ti gumil ket isut gapo na nga adana kiti dati gunaway. Thank you. Naimbag grabe tayo. Thank you Manong Dani. Nakaurnong tayo nga rod kakabsat ti adu nga manurat mabali na i-follow iti obrada. Ket saruno tayo nga rod met ni Auntie Estela Vizquera Guerrero. Auntie Stella, please take it away. Diba garabi tayo amin kakabsat mangagdak matlaang. Clear, Auntie. Okay. Kasla pansahan tayo han nga agpapada da jay instruction ni Neo. Kasla pada kami sa ni Joel Manuel iti Insagana. At imbagamot gamin kanyak ni Neo ket no sino ti amin tayo matkat ado dagiti kayat tayo nga manurat gam sino dayjay naka-influensya unay kanyam kan kasla kayat mo nga surutan ko matidana nakasla ngam kunana kanyak malaksid akin ni amang mo manang tamo mabalin nga ni amang mo ti i-criticize mo di trabaho na kunana so nga kaskin ni Joel tamukat literary criticism nga talaga mat iti taray na. Ngam kitde kasmat kadagiti dadduma hanlang nga may samat iti naka-impluwensya kanya. Ni amang ko ti naka guyugoy kanya ti isem kong agsurat. Ngam han nga iso na ti naka-impluwensya when it comes the Jenay style kan da jay kayat nga pag kayat nga pagbalinan na kasmanurat. Adjay mo na gamin nga sinurat ko, di mo na nga naipablaak, nakasirseryoso. No apay nga nakasirseryoso, gamin dito di panawon nga
ti nabasbasak nga sarita iti Ilocano ket dagiti sinurat ni Apo Juan S.P. Hidalgo Jr. So nga di kas ko natatay ni Ariel nga adati na kay kugnalan ti amin nga sinurat ni Apo Juan S.P. Hidalgo Jr. da nakay kugnalan na nga kas ko maiti Biblia, kas ko maiti dagiti basta anything nga nakasirseryoso kas demot iti nakaikugnalan na di muna nga inaipablak ko. Ti paulunan sa dayjay ket nagsina ti dalan na may papan iti singin ket naiko dayjay kadagay kini Isaac kini Jacob. So kasi ti naging plat na nakasirseryoso. Ngem adda ti naka-influence sa kanya nga writers no apay nga nag-shift ti napanak iti humorous stories. Idi nabasak tayo sarita ni Manong Manuel Diaz, taga Pangasinan madlaang manurat, amok nga amutay mat amin, ti paulo na kat artista ni Manang Rusing, nagkatkatawak na pirmi, ket nakayatak launay, deje ko napinpintas sa tiagbalin nga humorous story writer ko nakitinakam ko. Ket iti kwan, ti panagukukag ko iti libro, nakita ti may nga short story nga sinurat ti may nga babae. Ahang ko pekit di nga masiguradong tinagan na ngam sigurado gi paulo ti sinurat na aji excuse me adding ko na di paulo na. No hana ka mariro kat sinurat dito ni Cristina Bragado. Kat kunak ni naglaing dayto yan nga babae nagpakatawa ko na. So nga gapo dayjay kinayat ko nga humorous sa langon iti suratek ko na. Iti panagbasbasak pay, nakitak dahi sinurat ti may nga writer, I think taga Nortensa daytoy, ti paulo na kat nagpintas kan ma'am, ti Jeban Nawag, kat kunak ni nagmayat dayto yan. Hangko nga malagip to daytoy kat sinurat ni Mang Militon nga Brillantes. Hangko nga sigurado na sino DJ author na. So from that point, nga nagseryoso nga sinurat ko, disimar sa ronon kat nagbali namin nga humorous storiesan. DJ nagan nga lilak, actually is, di ginamit ko DJ nga nagan, at dagamin ti nagan nga kahit ko nga usarin idi, nga nakatatigdog. Actually, di lilak gamin ka atidog da nga nagang di nagapuan na. Yung kunak kasi nakatatidog samot sa naka-old fashion ko na. Iso nga, shinortcut ko, nagbalin nga lilak tataday jay. Kat idikuan in suggest ni Mang Kles Rambao, ni Mang Kles ko na i-maintain munday nga nagan ko na. Kat pintas man day nga suggestion na nabnabyag din nagan nga lilak. And then eventually, kunakat ni apay kaslap kanayon butun nga humorous stories and iti rumruwar. Tapos ko na Ariel kanyak, nagkikita kami. Manang sika kumatatod ang muna nga jokes takwa, sika nagsusurat ka ti humorous stories ko na. Kat ko na kanya na gamin. Ay, hanak gamin unay nga agkuka ti jokes ko na kanya na. Lalo no ti jokes nga green ko na kanya na. So, edikuan ko na realize ko ti bagi, kasi na maginsa ko na, masapos sa nga mabalabalatan. So, from that point, nagsublyak ijay kayat ko nga pagbalinan. Sinublyak nga rod dagay sinusurat ni Manang Linda Limbawan. Tanigamin Manang Linda Limbawan, isot ti talaga nga nakaguyugoy when nakaawis kanya nga agsurat. Di mo na nga pa nakakita kiniman ng Linda Limbawan kat ijay GSP Novaliches, Convention Matlang ti Gomyo Filipinas. Speaker iso na ide, ti topic na kat publication about publication. At iso nan ide UP Press, I think diliman sa tayan na ide or hangko nga masigurado. Kung kono kay tinagong ko, nagmayt man daytoy nga babae nga manurat ko na. Kung kay tinagong ko, siguro no, ipas na ko matagsurat kat baka mabaling tumot nga
Kaya sakto mat nga agsarita iti gimong dagiti manurat. Dayjay iti naka-inspire kanyak nga word agsarita tumot iti gimong dagiti manurat. Kaya medyo pimudno mat ore ka kasano kat adakmat ka pasali-sali sag paminsan. Adamot lat nga mauawis kat pagyamanak unay iti Gumyo Pilipinas adamot lat nga mauawis da tao. Kitdi iti data nga banag nga panakaawis-awis ko. At adda nga imunag iti kayat ko nga isurat. Kat gapumat lang kinima ng Linda, it opened my eye, anya ti kahit nang asawang tagbalin nga manurat. Gamin ni Manang Linda, Lingbawan Bulong, saan lang iso na nga writer. Manang Linda Lingbawan is not actually an Ilocana hanga talaga iso na nga Ilocana, Tingyan iso na. So pati may sano apay nga idulok iso na nga Tingyan iso na, kati roots me is Abra also. At iti nubaga kat adamo tikas jay nga darami. Ngam ni Manang Linda gamin embrace na iti Ilocano language tano kas dapat maiyibkas na mayikis na dayjay sermatana division na may papan ka iti agaapang nga tribo or panagkapya kumati tribo ijay mismo nga probinsyana. So no kitkitam dagiti sinusurat ni Manang Linda kaduan na ket may papan iti empowerment lalo kadagiti babae, women empowerment. Ket kadagiti amin nga sinusurat na at dati kakayatak launay. So nga idi nag-launch iso na tilburo iti UP Baguio. Sinadyak nga talaga tinapan unuman paiket at kumati talagang papanakiding in Forgo just to see Manang Linda and by the book. Dati man dayjay kalinawa. Anja kamuno sino kada kayo ti nakabasa daytoyen ngem dito gamin nga nobela ni Manang Linda, inikis na dito ti sermata kan saning ina. Impakita na dito yung nobela di saem, na ito ti panagaapa dagiti tribo, tibat-tibat ti saem, ti panaglungit data saem, kan kang ronan na ti panaglupos ti nakaisugudan nga ugali, kan ti panagkaykay sa ti amin. Dayjay iti message na dito kalinawa nga sinurat na. Kada ito nga sinurat ni Manang Linda, nakita kiti bagik nga rinivyok dagi sinursurat ko mat. Rinivyok di sinursurat ko. Kat nakita nga ore kas kasat do kat adamot nagdurasag na digi sinursurat kasi para kanyang tatan matarusan ko nga ti may sanga manurat hangkala nga giste ti may sanga tema wenno may sanga may sanga plat kuma masapol mat nga agprogreso pa. Dayto nga banag pa nagprogreso iti tema ken iti plat ket nakita kini Manang Linda so nga talaga nga amin nga sinurat na i-review suksok tatadagi sinusurat na. Ket dapat ang baga ni Neo nga literary criticism dayto iti pinili. No man pa iti the very first kat nga sinurat na nga nobela na ti Paulo na kat aniniwan. Birbiro kak ng putod mat gamin iso ko matiyarang midak ti literary criticism na ngam putod mat dayjay adda hang kumabalin nga dakamatan. Kat gaputahan mat ken nga napan nga literary criticism dayto topic tayo i-reserve ko to na nga rodon dayjay panaka kritik na dayto kini Manang Linda. Basta na ibaga kon kanyayo na dayto ket may papaniti iktis na konsermata na may papaniti tribo ijay Abra. Kinagpaisuna tata rabii halang ni Manang Linda kumatikayat ko nga saludaran akas naka-influensya kanya kuno may sakadagiti paborito. May sapay nga kakayatak na manurat kat ni Mang Kles Rambaod, mismo nga ninong ko. Actually, isa ti may isang rason na apay nga inalakisaw na nga ninong ko. Duwala ang kadagiti manurat iti Gumyo Pilipinas, tinalak nga ninong ko, hindi nagkasar kami. Do dati tano nga mga nakamamin nga
Gapot muna nga nagkasar ni Roy kat nakababay mo nga masarunsunan. So nga pinilit dagay duwa kakayatak nga manurat. Ni manang linda gamit kat hangkumot unay di nga nasidag akidin kini nongkles kini mga rudi nga kontilyo. So da nga duwa tinalak. Kakayatak dagti pa nagsurat ni nongkles no apay basaan nyo di Cadena de Amor. Pinagsangin tak na jay nga sarita ni nongkles di Cadena de Amor. Nimot nung Rudy, ti kakayatak mo't kanya nakat da dyan panag daniw na lalo ti panag-corona. Da dyan mo ti nakayatak kini mga Rudy Contillo, ni mga Ingles Contillo. Karagiti at damat at writer, di jay Pabarnog, kadagiti po talaga nga ti mas masakti sinurat na once nga nakita nga da iti daniw na hangko nga palabsen data banawag. Usually kami di banawag, maurnong pa yung umana diti balay and then no dati oras kung saktong basa. Ngam no dati daniw ni Ria Robilledo, basaat nga umuna sa akong to ipile, sa akong to basaan nga mamimpinsan to no dati oras ko. So kas kinimang Marayo, pagtamdak fanakmat ni Rhea. So nalang ta talaga nga hanak nga makasurat tinaniyo. No namin anon nga daras nga kayat ko tagsurat iti daniyo, ngam agtinag nga salita. Dajay may sa nga sarita, dajay ay ti paulo na ket jay sinokatangkat ni Apo Juan Asuncion dajay na paulo na, day tabot ni Binong. Actually, dajay ngay kat nairobi nga daniw. Ngam gapotahang kumutan nga mapagbalikas nga daniw, nagtindag nga short story. Nagbalimutan, iman atidungmutan, yung kutum atidungmutan. So nga nag-sharing kami kini Share My Day, agpareho kami ti problema. Di daniw, na kaya't may garamidan, damdama balimutan nga short story. Dajeti ko almod. At dapat kit diti insagana nga inarabi ko nga araramidot nga daniw, nagtinagmat nga humorous ko mga daniw supposedly. Ngam nagtinagmat nga nobela. So dajay triple M. Actually dajay nga ikat humorous ko mga daniw kahit ko kumati makasurat ti mesa nga daniw nga may basa nga makapakatawa. Tidakas na nagtinagmat nga nobela. So nga dakkel iti raem ko kadagiti mannaniw. May sapay nga kay takti pa nagdandani nga ket ni syempre ni kaanak ni Daniel Nesteros because of the relevance. Talaga gusto ko na ni manong nga Mario Tejada the relevance no dumati dandano ni kaanakan Daniel ket very timely. Very timely nga talaga ti tema na. So nga nagpipindas tigay ko ti dandaniw na. Gaputahamot nga literary criticism kas ko naktatay. Siguro itantan ko dati literary criticism ngayon sa ganak iji kalinawan ni manang Linda Lingbawan. Ito naman minsan ton. At least naibaga kada kayo at ikang runaan nga pagtamdak nga mandurat ket ni manang Linda Lingbawan. Dahil talaan ta nyo hantay onay nga mapuyat. Katagyaman ako na ita na nairamo na kiti dito yung dimong tigumi Filipinas. Kat oras kasatno kat may mimbitaranak mo't nga agsalita sa paminsan. Tagayaman ako na yung bagarami tayo amin ako. Thank you, Auntie Stella. Aduti nasurusurumi. Agyaman kami unay. Saruno tayong nga rod ni Madam Elizabeth Madarang Raquel. Para iti panagibing line na iti kapanuntutan na. Ma'am Elizabeth. Thank you. Anak ko, thank you. Thank you. Thank you so much. Naimbang nga rabi tayo amin asa nga padang. Asakbay na. Thank you so much, Janly. Janly, thank you, anak.
And kahit ko pa iti agyaman kini Neo nga ta may saak nga pinili na nagsarita iti dating Arab. It, mapadayaw anak launay mga binsa-binsa ken mangdakamat karagiti napili nalalaing nga manurat nga Ilocano. Adagiti nagapuanan da iti beneg ti literatura Ilocana ket agpaida amang parekta nang runa karagiti ngayangay nga agtutubo nagbali na manurat akas kadatayita. Ket adto nga rod dagiti sa magmumano nga Ilocano ang manurat abukod ko apilik. Akunak nga isudat ti kang runaan ang manurat iti beneg literatura Ilocana anang influence siya med kanya nga agsurat. Ket ti umunang nalaing nga wenno pagtamdak ang manurat a pagugustok a basaen dagiti sinurat na iso ni Apo Juan S.P. Hidalgo Jr. Kasakbayan nga nagbasa ak idi iti Northern Luzon Teachers College ngem MMSU CTE itan. Mabasbasa kidin dagiti sinurat ni Just Albad na analaing nga manurat at taga Rosales, Pangasinan. Mabasbasa kidi dagiti sinurat na nga dandaniw agraman dagiti sarita na asinurat na. Kadagiti nagan na kanyak didang maliwayan idi ti gumatang ijay ilimit ti Banawag Magazine. Ket no makagatang idin tay didakkel kong lalaki ti Banawag. Siyak ti umuna amang basa ket no adda idi sinurat ni Apo Juan S.P. Hidalgo Jr. isu ti umuna abasae. Magusto ak unay abasaen idi dagiti gapanan na adandanin na. Ket iti kinapudno na isu tinangriing kanyak iti panangipateg ko ti Daniel. Kaya iti amin asinurat na asarita na naintaniwan da banag ang magusgustot idi basbasaen. Ket amin dagitoy asarita na ipalaon da iti libro na Abit 20 Rosales. So, in my own opinion, Apo Juan S.P. Hidalgo Jr. is one of the greatest Ilocano writers and artists. Ti sumarunong pilik iso ni Apo Dionisio Bolong. Apo Dionisio Bolong is my second choice as a great Ilocano writer in his generation. Pagtamdan a nobelista, sumasarita, ken sumasalaysay. Nalaing agpakatawa, amoyo kadi nga di mapulsot. Ti isam ko, ken katawa, no basbasae. Idi dagiti sinurat na nobela na nang naruna ti Fighting Pogi Mataya Kondosing. Nag-editor ti Banawag Magazine isu ti maysa anang muli kanyak Kasman Nurat. Diyos tangina ninong editor Johnny Bolong. Ti sumaruno isu ni Apo Jose Asia Bragado. Isu ti maikatlong pilik akang runaan ang manurat nga Ilocano. Nasaya at ti panakamuli ang manurat kapuken pana. Being the editor of Banawag Magazine during the 90s. Pagugusto kidi abasbasaen ti nobela na napaulwan iti Congressman Pitong. I admire and salute him as one of the best Ilocano novelists.
Ket di sumaruno iso ni Apo Dr. Godofredo S. Reyes. Apo Reyes is the great politician, writer, fictionist, and the only Ilocano poet laureate. Isu ti ama ti Gomel Filipinas. Nabayag nga indaulwan na ti Gomel Filipinas. Idi siya ti presidente ti Gomel Ilocos Norte. Adu kami at taga Ilocos Norte ti agat atendar idi tinawen na konbensyon ken seminar iti panagsuratan ti Ilocano iti susubits. Santa Maria, Ilocos Sur. Tiyak malipatan idi ti kinalaing nga agdaniw iti talaong nga awan ti basbasayan na makatitog ang daniw ket nakapimpintas ti panakalaga-laga idi balikas nga panang describir na iti maysa nga mutya. Ti sumaruno wenno maikalima apili akang runaan a manurat nga Ilocan isu ni Apo Jeremias Calixto iti Bintar, Ilocos Norte. Nagmestro isu na idi agbasbasak iti Northern Luzon Teachers College iti asignatura a Philippine Literature. Nalaing a manursuro ken manurat. Isu ti idulok idi a professor ko. Ken isu ti nang dag idi tiriknak nga agbali na manurat. Ket ti sumaruno anapilik akang runaan a manurat nga Ilocano. Isu awan sa bali no dini Apo Reynaldo Duque. Ang nagsurat iti tapno makasurat ka iti daniw. Nga isu dayto iti binasbasak iti rugyak ti agsurat iti daniw. Premyado ang manurat nga Ilocano. Adun dagiti impublikar na nga libro na anang pabaknang iti agamang ti literatura Ilocana. Isu ti maysa karagiti idulok iti panagsuratan iti daniw. At dapay ison ni Mrs. Pasita si Saludes. Nagpresidente ti Gomel, Hawaii, iti nabayag at tiyempo. Kang runaan, abigbigya kariti ado nga sinurat na drama, nga amin dagitoy, ket pakaseknan iti kultura tayo, ken tradisyon tayo, nga Ilocano. Hininang pasing isu ti tawag ko ken kuana, kinang lukat ken nang buangay ti gunglo dagiti manurat nga Ilocano iti Hawaii iti 1970. Ket ti kadagupan dagiti napilik ang runaan a manurat nga Ilocano gagayem ken kakabsat isu ni Apo Cles Pirambaon. Ti kaubingan kadakwada ngem ket di may pagpanakkel ti laing ken saririt na iti panagsuratan. Kas editor ti Banawag babaen iti tulong na adun dagiti napagbalin na ang malalaki wenno dalalaing a manurat ket maysa kadakwada. Ito ti may makuna a molder of young Ilocano writers. Nga ama ti literatura Ilocana. Amuyo kadi ni Klester apapalak la unay kasanong nga tat ti agbalin akas ken kuana kunati may ni Klester makasuraten iti daniw makasuraten iti sarita badak at taga amok nalaing nga talaga idi elementary valedictorian
nag-high school, valedictorian, iso nga amo ka nalaing kayang-kaya na amin. Iso ti mentor ko, iso ti advisor ko, no addan jak amo, jak mauwatan, tawagak no kalata, iso na, iso ti imangibaga, no anya ti kay tasawen, ti kayat ko nga salsaludsodan kinpana. Ket alaik man dati nga gundaway, nga agteng iti adungan anos na. Daytoy tinagpatinggaan iti imbaga ni Neo nga Aramidek. Thank you so much. Thank you, ma'am. Thank you, Ma'am Elizabeth. Thank you. Naka-inspire mo tagiti sharing you ket gusto nga rod isa runo tayo ni Apo Editor Kles Rambaod. Apong Kles. Excuse me, sabay na kayo ako'y sa reglaon na background, dati background mo, binakol, binakol mo, napipintas na, Janly. Dapat ilikod mo. Thank you, ma'am. Sides mo, napipintas na. Nagkapan na, Ilocos Norte. Tinawid, ma'am. Ay, tinawid. Okay. Adang Sir Kles. Ay, hello, adik ko. Hello, adik ko. Mangignak ka di? Mangignak? Mangigda kayo, sir. Hello. Nagore ka, kathangan naka-video niya. Naka-video, haan. When, sir, parang yung ka di video yo, tapno si kiti makita jay FB Live. Awan pa dagiti awan pa video niya, awan video. Ampay, sir. Mabit lang ata. Mabit lang tagayabak banti. Tagayabak banti mangtulong kanya, mabit lang. Mabit lang. Again. Commercial kabiit, ating ko. Technical assistant. Sige. Commercial. Sir Mario. Sa idalot datay may sa kwa. Ay, gara kata sa pulek man datay intedyo. Dato. Gara kayo ata kwa. Customer tidalot mi dito pidig. Sa Bali hana kasi tay panagdalot ni Apo pa. Gara kayo ta kita tayo. Customer ti panagdalot mi dito pidig. At dati pakpakuna na nukalat nga ko. Dali dallot, dali dallang, ayat daldallot, dali dallang. Unas laga Diyos, Espiritu Santo, silawam Apo, to'y panunot ko. Silawam Apo, to'y panunot ko, tapno mapodnuak ti palawag ko. Tapno mapodnuak ti palawag ko, iti historya ti maysa a tao. Tay di tiyempo nga ununana, dadwa nga agasawa. Dadwa nga agasawa, nabit pay ti panangawat da. Nabit pay ti panangawat da, iti matrimonyo nangina. Iti panagna ti aldaw, di nagbayag da ito'y babain naginaw. Dahiti babain na ginaw, tanadanon ti panagbungan. Tanadanon ti panagbungan, dahiti sakramento nga inawat da. Na dumaduma nga bungbungan, ti na dita masarsaramsam.
Salamagi amarabanban pias kendal daligan. Nyupay alulukuten bayabas parigal sem. Suaken lulukisen ket dagitoy metin na sidaen. Pingpinggan ken imimoku luslusi ken pukpuklo. Ledangan pa ken susu isuda tinakagusto. Maka nakasaganan ni Apo ni Apo editor. Kasya ya Apo kakabsat ti panagdalot met ti pidig. Thank you, Sir Mario. Mayat niya commercial break tayo Sir Kles, sublatin yung aroden. Naka-mute kayo, sir. Ayan, mabali na. Ayun, ipukaw. Alas do. Sorry. Okay. Okay na. Mabali rin? Mayatan, sir. Okay. Diyos unay ti agina Junli. Kastawat ken ni Neo nga kakaasi nga nangan allukoy kanyak tapno makipartisipar kita nga rabi. Ken ni Ana nga ibagbagak nga numabalin kumakit mga rami din iti programa na iti radyo tamagusgustok ti paragyablat na kalagi balikas ket isu kumati host ti talk show ti Gumil Filipinas TV nga ibagbag nga GF TV. Itay agsarita dagiti imun unagam siya ket madakamat da tinagan ko kas mala may sakon nga natay nga daydayawon da nya ket kasla eulogy kung kunak nga rotatay okay agyaman ang unay nga dagiti nagdakamat iti nagan tinumo kasla ita nakunadan nga nasasayaat no mangted kan iti sabong nasibiyag pa di tao ngem sakan to mangted iti sabsabong into natayen nya ti imbaga kanyak ni Neo mangdakamatak kanu kadagiti nagnagan dagiti ubing a manurat nga atay dakkel ti masakbayan da iti literatura wano makita nga dakkel ti masakbayan da iti literatura ngem nagbali ti panunot ko agsipud ta amangan no adra kitay jak madakamat ket nagaduda met nga rod anya nga nagnagan itatan dagiti ubing a manurat ket lalong met nga jak makadakamat iti nagnagan dagiti manurat nga amok ta nakadaduda at talaga nga nang-impluwensya kanya kinapudno na amin a libro siguro nga nabasbasa i-impluwensya andak ket may sapay nakababayin sa no kunak ni Apo Juan SP Hidalgo Jr. tinang impluwensya kanya amangan bumangon iti tanem na ket anya ti bagbagab ket apeng nga hanga nagpipintas ti sinurat mo amangan no kunana iso nga medyo agamakak ngem kinapudno na ubing man ken lalakay babakit man ken babalasan ang manurat na inimpluwensya andak na pan-amin kanyak dagiti kayat siyempre dagiti pinilik nga kwalifikasyon da nga umay kanyak nga mabalin nga mabalin nga iti kinalaglag ko ket saan da nga naapektaran ti wagas ko agsurat nya nakababain dayay ngem siguro no kunada ket no kunak kumaket
ni Manong Juni ket inimpluwensyahan na ket medyo katawa ka siguro ni Mang Juni ti bagbagan loko no kuna nakidi. Ngayon kastoy nang rugiak may samet nga nakaubing naman nakaubing nga agdoyos nga agsurat. Dati awan amuna nga talaga nya awan amuna kung nakbantam. Nung amin nagbasa kay iti Bandawag idi awan mo ti television di away niya awan oray ko atay radyo nga at radyo nga santula agandar pitpitem di baterya na. Okay? Ket awan mo ti TV tao mo pa iti kuryente di away mi ket tila ubalin nga pagliliwan ket Bandawag. Ket kapo kreato ya Bandawag at iti nabasa kijay nga at kanong seminar workshop amangay isusubits. Ket jak pay amo no anya sabi no natang susubits. Ket high school kidi na kita tahanak ka makaruruan agsipud ti kaawan na makukwarta. Dadya ti kasi ti kinarigat ti biag. No sabi no natang susubits hangko nga amo ngarod tinuyog nak ni manong ko kadlok ti may sapay nga gaya ngay amanurat. Ket nakadayo datang lugar iti panagrig nagbalon kami pa iti maleta. Kasum dayjay maleta mapang kami di Susubits from Pinili, Ilocos Norte to Susubits. Tapno laeng makitak dagiti idito luwokon nga manurat digbasbasak pa iti Bandawag. Idi adda ki di Susubits. Timay sa una nga malaglagip ko ket mabalin nga saan nga malagip dati ang manurti naramid na kanya. Iso ni Apo Solomon Benitez. Ni Apo Solomon iso ti umuna kung mga nakarikna iti ayat. Ti maysa a veterano a manurat iti maysa nga agdadamo a manurat. Hanak una kinasasarita ni Manong Solomon. Ngem iti maysa arabi nga pag nakijay iti baybay at dagayong di asin ko ket kinalabay na ket kinumkumusta na ket dayjay nga rikna nga panang nga asi iti maysa akas lang nayaawan na bilitulen iti kapanagan panang ipateg ti maysa a manurat maysa nga published writer iti maysa nga agdadamo a manurat tinang ti nakariknaak iti kired anya mabalin nga saanen nga malagip ni Manong Solomon datoy ta agasem ket nakaubing met pela da tao idi ket isuket maysan nga malalaki a manurat anya tinaadal ko kumakin ni Manong Solomon hawan mo tinibagbaga na kanya kasikreto iti panagsurat hanay bagbaga no kasunod agsurat iti anyaman mabalin ko peket di nga ibaga nga saan na impluwensya ni Manong Solomon. Ngem dayjay ayat na kanya ti saan ko nga pulos malipatan. Si bibiyag pa ni Manong Solomon nya si bibiyag pa iti kasi ti Apo. Ket mapanak iti maysa apin musay iti nabiit anak kariiknak iti asi. Mabalin nga sa anak nga ni-impluwensyaan yung kastay na kunak at adda kanyak anapatpateg dayjay asi na ngem dayjay kinalaing na amanurat kanya dayjay wenno di impluwensya na kanyak dayjay asi na kanyak ni Manong Saksarian dayjay asi ken kinapapumbaba dayjay ammo ni Ariel datoy no dapat ni Ariel ditoy no ni Johnny Asuncion idi damo mi ti mapan ijay Manila Bulletin Publishing Corporation kalpasan ti panagserra ti Liwayway Publishing 2005 no pay a moment tinagan a Saksarian 1974 Ramon Mike Saysay Awardee for Communication Arts and Literature. Sami pa'y isuna nga nakikita personal niya. Idi makita mi ni Manong Sak na natayag nga lalaki. Ket siyempre kaput Ramon Mike Saysay Awardee ket medyo agamak kami makisarita kin ko na.
Ngam isumot ti muna nga nakisarsarita kada kami nga taga Banlawag. Ket manipod idi nakisarita kada kami datoy ipagarup mi idi nga isnobero a tao agsipud ta agda iti nakagat nga to a pedestal adi mi pulos magawgawat. Isu ti bimaba ket isu ti nakisarita kada kami nga dayjay nga ububing. Ket manipod idi agingga iti nagretiro iti naladaw apasit ti 2019 nagbalin ni Manong Saksarian akas par nakamami iti Banlawag. No adda apit na kas pagarigan ko mga anyaman nga prutas manipod iti farm na ayaban na kami puno saan umay mismo nga iti tugaw mi ket isu pa iti mang pisi-pisi kadagijay isu ti mangi dasar para kada kami agingga iti maysa nga aldaw adda nagpuna apay sak anak mo kadi dagitoy ket Amerism ni idi no makapanawan Ramon Magsaysay Awardi asal-saludduan ti asinuman itilubong ti journalism adadtoy nga nakapakpakumbabang iti umay aggalgalip iti kanan mi anyaman nga putas no agdamet kanan mi ket umay mat makibingay no agluto kami iti taglutluto kami pa idi i office iti anyaman ura nya nga masida ket ijayani mit iti kanan na ket may mat makipangpangan kada kami ura na brawlaeng datoy apo ni Saksarian nga isu ti kunak nga nang tigtignay iti kada kami iti Banlawag nga agbalin kumamot nga manang nga asi tati tay amon anya tibakbaklayin ti tumunggal may sakra tayo aman murat kinapod no adda pa gapu ken Manong Sak adda pa impan ko iti ijay abay ja tugaw ko nga insurat mi nga unami nga ijay ti no kumano Ilocano ket kwa no mabalin ket ipateg mo tunggal tao ta kaslatan ako nakon awaten tayo ti kasasaad na taditay ammo no anya ti krus abakbaklayin na iti agdama. Mabalin nga di kami makatungtungpal iti daytoy nga nakita mi agalad ni Manong Sak para kadagiti amin a manurat iti Banlawag ngem ikagkagaumanan mi akasjay tilaeng mangigawgawit kada kami nga mangi ted iti naan anay a panangaasi isu daytoy agsipud ta ti Banlawag ket maysa a commercial publication sanimot akukwa saan akukwa ti Gumil Pilipinas kukwa ti Manila Bulletin Publishing Corporation kukwa dagiti investors ket ure kasano kumati ayat mi nga may pablak kadagiti amin a sinursurat dagiti kakabsat a manur ta amumi no kasano ti rigrigat da nga nagpampanunot ngem anya nga rod ket agkurang tayo met iti panid ket kapilitan nga gijay na main niya magustuhan okay dayjay magustuhan ti readers isu ti pablak mi apay nga magustuhan siyempre no magustuhan ti reader ket gatagan ti Banlawag niya ket no gatagan ti Banlawag agtultuloy ti biag ti Banlawag maragsakanak mangipakaam mo agapu iti patsin mi a kinapintas dagiti rumrumor ti Banlawag kinaddamat dagiti saan gapu iti dadya kunak nga panangaasi tabarbareng no kalpasan maipablak dagiti kinasyan mi asinurat napimpintas ton kadagiti sumarsaruno ket ti Banlawag agtultuloy ti kinasarantana iti laksid ti pandemya saan kami saan arimor ti Banlawag manipud iti last week ti March agingga iti March, April, May, June, July, August
July. Han nga rimuar kadagito nga bulan saan agapo ta saan akayat ti Manila Bulletin nga ipablaak ngem gaputa da kami nga kamong ti Bannawag ket mabuton kami mut nga rumuar. Oray nga taaya bang da kami di ko akat sa amin kayat ti rumuar hami kayat ti opan ijay office. Ta agasem no adda papasamak iti si asin no man kada kami. Di lalo nga awan tong ti Bannawag. Dati tiga po na nga awan ti rimura Bannawag kadagiti nga panahon. Idi agresyon ti Bannawag imun una I mean iti agresyon dagiti publications ti Manila Bulletin inyon unadan ti Bannawag nadudin ti liwayway ken Bisaya Magazine. Mabalin nga ijak amuno anyang iti panunot mi atan no kada Johnny ken Ariel mabalin nga tanga napimpintas ti performance Perry sorry kung padrek Perry Mahilaya dagiti pampaoton mi di napimpintas nga ti performance ti Bannawag ngem dagiti kakabsat na magazine ta apay nga inyo na ti Bannawag adda pay online edition na, adda pay printed edition na. So, ulitek, kas adda iti Bannawag, iti biyangko akas editor, manipod pa iti agsursurak nagsurat, adda nakita, adda nga impatid ko, dahil kinaasi, ti may sa manurat, dahil ugali na kung nakuma asaan ket di aday jay kinalain na ngagsurat. Dahil jak amo no anya ti pudno nga nagan na no anya dayjay emotional quotient nga ta. Dahil nga ta emotional quotient na tikit kita idayjay manurat. Yung agyaman na ta itilaksid nga napipintas ti ugali dagitoy ang manurat ket napipintas pay dagiti sinurat na nalalaing da pay ang manurat dikad doble anya I mean talaga nga adda bonus na kun kuma adda bonus na para kanya iso nga ibilang ko ti bagik ang nagasat agsipud ta nakadkadwa dagiti ibilang tayo nga malalaki iti bandag ti panagsurat saan lang iti may nga aldaw saan lang nga dududwa saan nga lawas no diket adu atawan na kinadkadwa tayo dagitoy manurat nangro na kadagiti kamong ti Bannawag nanggugoy kini Manong Johnny Hidalgo kapag pabasulok idi no apay nga daki ti Bannawag iso tinang sursuro kanya nga agsurat kita tatiga po na nga daki ti Bannawag ket kunana kanya idi nga among place no awak ka commodity Bannawag nabakbak nang kakumairapta kunana kanya ket iso nga idi ag-retire idi 1998 ket kinasarita na tres pinakawan na kadin kunana kanya ket manong kuna agkat katawa kami nga doon bayag nga pinakawan kan kuna daytoy la kakabsat adto kumapay ti ibaga ang ni rabiin nya siguro umuyo iti panawon mi ken Manong Ray do kay kuno tuwa ni Manong Ray hana kayat nga sakti muna gisao no adda dagiti taripno kunana ket JMC nga yun nadak tanong ni Niklas ti agsao ket dinakto pabagyan daytan iso nga kumuno na agsao ni Manong Ray ngem itat nga gundawa ket inyo to ditak nga agsao gaputa muyo nga na no ngamin umunak nga mabaling nga amuyo nga ta no umunak nga agsao ket ibusat ti oras manipod drugi inggan tikutit ngem itatan gaputa mo nga makaturturog kayon sarden konti sarita ket agyaman ak unay iti asiyo kanyak asiyo nga nagdingdingeg manen gusto agina neyo Ana junli kan amin nga abda iti likod daytoy Gumil Pilipinas TV naimbag radio amin. Thank you, Apong Kles. Yaman kami matiti panangibing layo. Diyos tagi na ti
kada kayo amin gagayem ti anos yu nakipagpimpin naot iti daytoy panagdidinanggay tayo no mampay virtual. Mayat ti panagtaray ti fellowship tayo napudno iti tradisyon ti dapayan. Tati kinagpaiso na agpaiso ti panagsisinarita tayo no iti dati regular nga dapayan yan no malagipyo. Ket manmano daytoy agundaway. So nga thank you iti ananos yu nakipagpimpin naot kadagiti amin nga speakers tayo ken participants. San kumaday iti maudi iti daytoy akasto yung aktibidad. Aglalo ta addan posible ti kastoy panag-inadal tayo babaan iti daytoy teknolohiya tayo. Nung mampay ti kinagpaiso na damat ti naisaganak ibinglay ko mang nagaputarabiin no? Iyawat ko man ti pananglipas siguro yun pananggupugup kini Ana kabsat nga Ana. Thank you everyone. Para di sa pag-start, lahat na nga ang video, tapos nakikita yung video. Kung ito yung ito, sa pag-start na ibang desisyon, hanod lipatan sumbatan kamasapol kayo dito tapos makala kayo i-certificate. I-post ko na data link dyan Google page can at maadaan kayo iti may nga aldaw ito nabigat iti pasunod mga oras siguro i-off ko to data link sa evaluation form. Tapno makapagsagana tayo manen para iti sumara mga session tayo para ito nabigat. At kita tayo ito no bigat ako ti 8:30 magrugi iti aldaw ti pamadayaw para kadagiti pada tayo amanura. Hasta nga rin kakabsat, stay safe, ken agkikita tayo into no bigat kaday ito metlaeng na Zoom meeting room. Bye! Thank you! Bye-bye. Bye-bye! Bye.